Аурал Бганба, уара ҿыц мышқәак раԥхьа Ахьӡ-аԥша аорден урҭеит, иудаҳныҳәалеит. Ҭабуп. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны иқәынхо сыуаажәлар, ҳаиҳабацәа, нас зыԥсадгьыл азы зхы иақәызҵаз арԥарцәа зегьы иахьа ҳазҭагылоу аиааира амш рыдысныҳәалар сҭахуп. Абзиара рымазааит. Иахьа ҳазҭагылоу амшқәа сара сзыҳәан ҭоурыхуп, гәырӷьароуп. Избан, аԥхьан исҳәеит, аиааира амш ҳаҭагылоуп. Нас Аԥсны аиҳабы ахадара алхра ҟаҳҵеит аԥсуа ҵасла, имҩаԥаҳгеит Ҭырқәтәылоума, Аԥсноума, аԥсуа жәлар рпрезидент далырхит, уигьы ҳаигәырӷьеит. Нас Аԥсны аиҳабыра инапала ахьӡ-аԥша сауеит сҩызцәеи сареи. Уи сагьеигәырӷьеит, сагьархәыцит. Избан, макьана иҟаҵатәқәоу рацәоуп. Уи саԥсахар сҭахуп есқьынагьы. Аԥсуара азыҳәан, Аԥсны азыҳәан. Уи аныҟәгара уадаҩуп ҳәа сыԥхьаӡуеит. Уи сара иаасхәар сҭахуп Аԥсны, Аԥсны ҳәа иаҳчыԥсқәаз ҳаиҳабацәа рыхьӡала, ҳара ҳахьызыхьӡаз урҭ рыхьӡала, нас диаспора Сақариа ақалақь еиҳабыс салызхыз аԥсуаа жәлар рыхьӡала, сҩызцәа рыхьӡала иаасхәеит ҳәа сыԥхьаӡуеит, даара сеигәырӷьеит. Уи еиҭасҳәоит, Анцәа саԥсаханы ҳаԥхьаҟа исирбар сҭахуп. Ҳаргьы ҳаигәырӷьоит, сгәы иаанагоит, уара уаб Чингиз Бганбагьы даара деигәырӷьон ҳәа, игәгьы аладузаауан ҳәа. Уара уабду иаб Шәлиман Бганба, иаҳдыруеижьҭеигьы акыр ҵуеит, ҳагәгьы аладууп, акыр шықәса усҟан ас еиԥш аиҭаиааирақәа ыҟаӡамызт, Аԥсны иҩызцәа иман дааны, Аԥсны сацхраауеит, сеибашьуеит ҳәа. Иҭоурых ҳауҳәар сҭахын, иудыруа. Аиоу, издыруала ишыбҳәаз еиԥш, ус иоуп, сара Ҭырқәтәыла Сақариа ақалақь 1956 шықәса рзы сиит. Қобашьлар ақыҭа, Сақариа араион Амшын Аиқәа иазааигәоу қыҭакын. Қобашь сара саб иабду иаб иоуп. Ихьӡын Қобашь ҳәа. Ихьӡ Қобашьуп. Ҳара Ҭырқәтәыла жәлала Қобашь ҳәа апаспорт шьҭаҳхит уи ажәла. Қобашьаа иқыҭа ҳәа иашьҭан, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа жәларгьы Бгнаа рқыҭа ҳәа иашьҭан. Уа Қобашь иҷкәын Бгын Шәлиман саб иабду иоуп. Уи нас ишыбҳәаз еиԥш, уи ашықәса рзы Аԥсны дааит, деибашьит, еиҭа дхынҳәит. Ара Нестор Лакоба Аԥсны раԥхьаӡатәи еиҳабы президент ила еибадыруан. Шәлиман Аԥсны дааит 1914 шықәса рзы. Аио. Шаҟа дыҟази ара? Ара даҟан, ирҳәоит, нас 4 шықәс, 3 шықәса раҟара дынхоит. Нас арантә еибадыруан. Урҭ нас ара амҳаџьырра ҟалеит, аԥсуа ҭачит Аԥсны, урҭ рырхынҳәра азыҳәан Нестор Лакоба 1920 шықәса рзы Ҭырқәтәыла Бгын Шәлиман иаанда исасра иқыҭаҿын, Қобашь иқыҭаҿын днеит. Ҭырқәтәыла. Ҭырқәтәыла. Уа уи хымз дынхеит Нестор Лакоба ишырҳәоз еиԥш, уи Нестор Лакоба дахьынхаз аҩны макьана игылоуп. Уа данаҟаз аԥсуа жәлар зегьы Дәызџьантә, Измиҭынтә, Ескишьеҳирынтә, Инегәелынтә есымша гәыԥ-гәыԥ иаауан ҳақыҭаҿы, уа еизуан, еицәажәуан, рхынҳәра азыҳәан аус рыӡбуан. Аха убасҟан арагьы уаагьы аилаҩынтрақәа, ареволиуциақәа ҟалеит, уи ирцәажәақәаз, ирҳәақәаз иҟамлеит. Усҟан иҟаландаз, иахьа Аԥсны даҽакала иҟалуан ҳәа сгәы иаанагоит. Шәышықәса инарзынаԥшуа рышьҭахь, иара имаҭа иԥа, шәара шәашьа Алԥер хәыҷык Аԥсны дааны деибашьит. Иаҳҳәар ҳҭахуп, Ҭырқәтәылатәи аԥсуааи Аԥсны еидызҳәалаз раԥхьа игылақәо дреиуоуп ҳәа агәабзиара изеиӷьаҳшьоит иахьа. Иҭабуп. Иахьа ақалақь Сақариа аус унапы иануп, убри ҳауҳәар сҭахын. Аио, иахьа сара Сақариа ақалақь аԥсуа реидгылара аклуб еиҳабыс самоуп, ажәлар салырхит. Сақариа ақалақь ажәытәгьы Адаԥазар ҳәа ирдыруеит. Адаԥазар уажәы асанҭроуп, Сақариа ақалақь акәшамыкәша зегьы, ақыҭақәа зегьы иаҵанакуа, иадҳәалоу қыҭоуп. Уажәы абри сҳәар сҭахуп, адунеи аҿы аԥсуа реиҳа ԥхьаӡарала дахьырацәоу ақалақь, Аԥсныгьы, Соҳәымгьы, Гәдоуҭагьы иаланы реиҳа ихырацәоу қалақьуп адунеи аҿы аԥсуаа ихырацәоу, Сақариа ақалақь. Сақариа. Избан, 70, 90 нызқь раҟара аԥсуаа инхоит. Уи уажәы аклуб ала анкетгьы ҟаҵаны, анкетқәа ҟаҵаны, иқәҳаргылар, ҳаԥхьа иқәҳаргылар ҳҭахуп. Аԥхьаӡара мацара, ажәла мацара акәӡам, економикала, аԥхьарала зегьы анкетны ижәымдыруа исҳәаз. Сақариа ақалақь аҿы уажәы 40 еиҳаны ақыҭа, аԥсуа қыҭоуп. Ақалақь иалаԥсоу аԥсуа ыҟоуп зегьы, 80 нызқь раҟара иҟоуп ҳәа иаҳдыруеит. Убас аԥсуа иахырацәоу ақалақь аҿы иахьа уажәраанӡа аԥсуа клуб ыҟаӡамызт, уи ибзиаӡамызт ҳәа ҳзуан. Избан акәзар, аԥсуа, Аԥсны ҳәа, аԥсуа ҳахьӡла ҳәынҭқар ҳамоуп адунеи аҿы. Уа Кавказ клуб ҳаман. Нас урҭ ҳашьцәа, ачерқьесцәа игәаауеит, ихаҳтыр ҳәа зҳәогьы ҟалоит, аха сара Хазы шәахьыҟоу аԥсуаа. Сара абри сҳәар сҭахуп. Аԥсуа клубгьы аҟазароуп, аԥсуа федерасионгьы аҟазароуп, конфедерасионгьы ҟалоит. Кавказ клубгьы аҟазароуп, Кавказ федерасионгьы аҟазароуп. Ачерқьес адыгьа клубгьы аҟазароуп, афедерасионгьы аҟазароуп. Нас доусы иара иҩны ирҽеироуп, амӡырхаҿын ҳанлеилак, ҳанапқәа еибаркны ҳаҟалароуп, конфедерасион. Урҭ ҳара ҳашьцәоуп, жәытәнатә аахыс ҳабызшәа хазызаргьы, ҳалеишәа ҳақьабз еиԥшуп, ҳалахьынҵа еиԥшуп. Урҭ рыда уаҳа еишьцәа милаҭ ҳамаӡам, ус ҳахәаԥшуеит. Аха иахьа ҳахьааиз аамҭаҿын аԥсуа клуб Сақариа ианыҟам ҟалаӡомызт, уи иқәҳаргылеит сҩызцәеи сареи. Абыржәы шәызҿузеи убраҟа, убри аклуб ишәымаҿы? Убарҭ срылацәажәо раԥхьаӡа абри сҳәар сҭахуп, уа иқәынхо аԥсуа жәлар ҳаиҳабацәа еизаҳган ҳаразҵааит. Еизара ду ҟаҳҵеит. Уа зегьы уи аҵыхәтәан аԥсуа клуб ықәдыргыларазы ҳара аус ҳарҭеит, зегьы рнапы инырҟьаны, ари иаҭахуп рҳәеит. Ҳаргьы уи аус рымаҳхын, раԥхьаӡатәи ақәангранӡа сҩызцәеи сареи инаҳгеит, уажәы иҭеиуп 1500 раҟара аделегациа иҭеиуп аклуб, Иалахәуп. Иалахәуп. Ари ашықәс наӡаанӡа 3000 ҳаалуеит, нас 5000, 10 000, уи апотенциал ҳамоуп. Ҳаидкыланы уи Аԥсны азыҳәангьы иахәо акоуп ҳәа иҳаԥхьаӡуеит. Ҳара иаҳҭахуп уа, нас, аԥсуа жәлар еидаҳкылар, рыбызшәа рхамышҭыр, рлеишәа рқьабз рхамышҭыр, аҵара бзианы ирҵарц, урҭ рымҩа ылрашьазы раԥхьаҟа ҳагылар ҳҭахуп. Иахьа уажәраанӡа шәара аԥсшәа ихазынаны ишәҳәоит, аха иааиуа аҿар уажәы иаҳа ихьысҳахо иалагеит, уи маӡаӡам, убри аҟынтәи шәара убри азыҳәангьы хықәкыла аус шәымоума? Аио, уи, нас, иԥҳан еиԥш, Аԥсныгьы, диаспорагьы еидкыланы иҟалароуп. Ара Аԥсныгьы демограф проблемқәа рацәоуп. Аԥхьан ҳаилацәажәеит, 50 шықәс рышьҭахь ара Аԥсны сасны ҳанхар ҟалап, Ҭырқәтәылагьы аԥсшәа ицәажәо аӡәгьы даҳамбар ҟалап. Ас ҳацар, аус адаҳмулар. Убри азыҳәан иаҭахуп ҳара ҳзыҳәан, диаспора азыҳәан Аԥсныҟа иаҟоуп, уи ҳа ҳзыҳәан шансуп. Убри арантә иаҳҭахуп арҵаҩцәа, нас ҳалацәажәап апаспорт аҭара аусқәа. Бызшәа инаваргылан, шәара ишәҭахуп аекономикатә, аполитикатә усқәагьы нашәыгӡалар. Иахьа уажәшьҭа шәара ҳалхрақәа шәрылахәуп. Иахьа уажәраанӡа уара аиҭанаиааирагьы ҳаигәырӷьон, ҳаибабар ҳаигәырӷьон, аха аамҭа ԥхьаҟа ицеит, убри аҟынтәи аусқәа иҵегьы иаҳа иӷәӷәахар ҳҭахуп. Шәара шәгәы иҭоузеи убри, Аԥсныҟа рырхынҳәразоума, ҳара ҳполитикатә усқәа рылахәразоума? Уажәы ҳара Ҭырқәтәыла ҳахьыҟоу ақалақьқәа рҿы, нас, даԥсуоуп, аԥсуа культура ус сахьала ҳаҟоуп. Ҳара иаҳҭахуп аклубқәа, апрограммагьы алаҳҵеит. Ҳахьыҟоу ақалақь аҿы аполитикагьы ҳамч алшароуп, аекономикагьы ҳамч алшароуп. Уи ҳаӷәӷәахар, 10 нызқь, 20 нызқь аклуб аҿы ҳаизаны ҳамч аҳҭар, урҭгьы ҳариааиуеит. Уажәы аполитикаҿы раԥхьаӡа ҳанааигьы ари аиашьареи Сохуми Адаԥазар реиашьара азыҳәангьы ҳаицааит. Убасҟан аԥсуара игәы иҭан. Аха уи апарламент аԥсуа ҳара ҳаидгыланы днаҳамгаӡеит. Уажәы нахыс аклубқәа ҳаизаны ҳара иаҳҭахуп ҳамч еилаҵаны, Енгин Иаанда даҽаӡәы днагара, Дәызџьа даҽаӡәы, Инагәел даҽаӡәы, ус. Урҭ ҳара ҳамчла уа апарламент дҭаҳцар, уи нас ҳа ҳҳәатәы дызақәҵаӡом. Уигьы мчуп. Енгин Аԥсны мышкала дфырхаҵахеит, убригьы ҳаигәырӷьоит. Раԥхьаӡа 1990 шықәса рзы ара ҳаицааит, Адаԥазар усҟан амер, Сохум амер реиашьара азыҳәан. Убасҟанӡа аԥсуара згәы иҭоу ҷкәына бзиоуп, ҳаиҩызцәоуп. Ари алхрақәа рҿын, нас, есымша ҳаибадыруан, ҳаицәажәуан, ари алхрақәа Ҭырқәтәыла иҟаҵатәуп, уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Уи ипартиа аиҳабацәагьы еизигеит, ҳарацәажәеит, закәанла ишԥаҟалуа, ишԥадынуа, зегьы ҳарацәажәеит. Уи алхра амшқәа рзы сааҭ 8 рзы Адаԥазарынтә ҳаицны ҳанеит. Ари, нас, алхрақәа иалагеит, ҩ-сааҭк рышьҭахь аполис дааит, қьаад рыманы. Ари шзыҟаҵаӡом, иҟашәымҵароуп. Нас саргьы Сакариа аполис аиҳабы хынтә ателефон дысҵасит. Ари ҟашәымҵан, ишзыҟаҵаӡом, нас ҳара раԥхьаӡа ирласны ҳацеит, нас ҳаҩызцәа, апаспорт змоу аклуб аҿы инеизаны автобусқәа рыла инеиуан. Аполис адернеқь аҿы днеит, урҭ автобусқәа рномер амихит, амҩаҿы иргыларц. Аполис аиҳабы раԥхьаӡа дысҵасит, ари иаҟашәҵаз ибзиаӡам, чеира алҵаӡом, закәанла иҟалаӡом. Аҩбатәи уи иасҳәеит, нас ахԥатәи данас, аиҳабы ҳәа, аклуб аиҳабы сара соуми, иоуҳашьҭит, инеиуеит. Уа ҳакьакьаӡа ҳагылароуп. Ҳахы ларҟәны, иаҳҳақәу дырны ҳахы ларҟәны ҳаҟамлароуп. Иаҳҳақәу ҟаҳҵароуп, Енгин Ҭаскәач-иԥагьы уа ашьҭаԥсара икны, ԥшь-сааҭк убра ачаџьарақәа ҟаиҵуан. Уи ҳа ҳзыҳәан даара иду, уи депутатны уа даҟамзар, уи иалшаӡомызт. Иалшаӡомызт, ари ижәдырны шәҟала. Уи иара ихгьы шәарҭара иҭаиргылеит. Аха ҳаанда дгылеит, Анцәагьы бзиа ҳаибеит. Нас ус ишыҟалазгьы бзиахеит, ателевизионқәа зегьы раԥхьаӡатәи ахабарла адунеи зегьы иалнеит. Анцәа иџьшьоуп. Абри аполитикатә усқәа шәхы рылашәырхәырц, аусқәа нашәыгӡар шԥашәҭаху, ҳҳәап, Аԥсны имҩаԥысуа? Уажәы алхрақәа наҳагӡеит, уи Анцәагьы дҳацхраан, ишаҳҭахыз ала иҟалеит. Уажәы еиҭа прожект ҳаԥхьа иқәҵаны уигьы наҳагӡар ҳҭахуп. Ҳаџьымба ҳаидикылеит, уаагьы иаҳҳәеит. Иахьа уажәраанӡа, нас, Аԥсны адемографик проблемқәа амами, иахьа уажәраанӡа иааиз, диаспора инхо апаспорт змоу 4000, 5000 еиҳа изыҟамлаӡеит. Аԥсны дааны, ҳара зегьы иаҳҭахуп, аԥсуа зегьы дахьаазалак Аԥсны дааны ара ипаспорт ааихәар иаҳҭахуп, аха иахьа ҳахьааиз иаҳзалымшьӡеит. Убри азыҳәан Ҳаџьымбагьы ҳаицәажәеит, уажәы диаспора иахьыҟоу аклубқәа рыла, афедерацион ала арҭ апаспорт аархәара иаҳзыҟаҵаз. Нас уи ианааихәалак агәыбылрагьы иоуеит, Аԥсныгьы даауеит. Усҟан 20 нызқь, 30 нызқь иҟамлар амлуа, иҟалуеит. Аԥсуа паспорт змоу? Аԥсуа паспорт змоу. Сақар есесоуп, 30 нызқь раҟара еиҳаны, 40 нызқь раҟара еиҳаны апаспорт змоу дыҟалуеит ҳәа сгәы иаанагоит, урҭгьы рпаспорт анаархәалак, ргәы раҳа иазыбылуа, ара иаауа, ицуа, иаанхуа, иазхәыцуа иҟалуеит ҳәа сгәы иаанагоит, абри ҟаҳҵароуп ҳәа сазхәыцуеит. Уара, сара издыруеит, убра иҟоуп афедерациа ҳәа, акомитет ҳәа. Уара издыруеит, афедерациаҿы иҟоуп, акомитет аҿгьы иалоуп Аԥсны пату зқәаҳҵауа, убра аимак ҳәа акыр шәымоума, насгьы еимакума, иара изакәызеи, проблемоума? Уара, еимакума, еимакыма, са исҳәар, зегьы ирхәыцып. Уажәы ажәытә аибашьра аҿы аԥсуа комитет аҟан. Усҟан зегьы ҳарылан, ҳазегьы ҳакомитетын убасҟан. Ҳазегьы ацхыраара раҳҭуан, нас Аԥсны адәны иҭагылоуп, иаҳацуазеи, ҳаибакны ҳаҟалароуп. Уажәы аҭагылазаашьа Ҭырқәтәыла абасоуп, Ҭырқәтәыла аԥсуа жәлар иахьеизуго платформк ыҟоуп. Уаҳа даҽа платформк са исыздырӡом. Ақалақьқәа рҿын, аԥсуаа иахьырацәоу араионқәа рҿын аԥсуа клуб ықәҳаргылоит. Нас урҭ аԥсуа клубқәа дара рфедерацион ықәдыргылоит. Нас ашьҭа афедерационқәагьы конфедерационла ари ада уаҳа еидкылара ҳамаӡам. Уажәы федерацион ашьҭахь ажәлар роуп. Ҳара ҳалызхыз ажәлар роуп. Ҳара ҳахала аџьы ҳамааигаӡеит. Ҳажәлар ҳалхны ҳааӡеит. Убри азыҳәан арагьы ҳаиҳабацәа ирдырыр сҭахуп ари ас шыҟоу. Уа ҳаидгылара ари ада уаҳа платформк амаӡам. Комитетныс ажәытә иҭабуп ҳәа раҳҳәеит, аус ҟарҵеит ибзианы. Уажәы нас комитет зуҳәо Истамбул 10-ҩык иоуп, Адаԥазар хҩык уи ароуп. Ажәлар рышьҭахь иааӡам. Иалызхуада? Ҳара ҳахьыҟоу федерацион-ала џьара ҳанеиуеит ҳәа сгәы иаанагоит, араагьы ус ижәдырыр сҭахуп. Шәара Ҭырқәтәылатәи аԥсыуак иаҳасаб ала, аус знапы иаҳасаб ала, шәара шәылаԥшала ҳашԥаҟоу иахьа Аԥсны, шәышԥаҳахәаԥшуеи, шәышԥаҳалаԥшуеи? Иахьа нас, исҳәан еиԥш, агәырӷьара ду ҳалагылоуп, аиааира амш ауп, ҳапрезидент ишықәнаго ала далаҳхит, нас саргьы ахьӡ аԥшьа соуит, уигьы гәырӷьаран са сзыҳәан. Ҳара ҳагәы иаанагоит, нас, абригьы сҳәар сҭахуп, уи алхра Ҭырқәтәыла ианаҟалоз, ҳара раԥхьаӡа иаҳҭаху абри акәын. Нас арантәгьы пропагандазы имнеи, ауаа неит, зегьы еиҟараны аҭыԥ раҳҭеит, ажәлар еизаҳгеит, зегьы. Ҳара иаҳҭахын, ари алхрақәа Ҭырқәтәылала ибзианы имҩаԥысыр ҳҭахын. Ани далархыма, ари далархыма, уи нас иусын. Нас ҳазегьы аџьы даҳкуан, аха уи нас иусын. Ари алхрақәа ҟаларакәын. Нас афедерацион хырҩома, ҳа ҳҭаркума, уигьы нас иусын. Ари ҟалар акәын, нас Ҭырқәтәыла диаспора иаҟоу апаспорт змоу зегьы неир, ирацәаны ҳнеир. Уи ҟалеит. Нас Ҳаџьымбагьы жәытәнатә аахыс дыздыруан, Бганба Хәыхәыт сашьа ара иԥсаҭа бзиахааит. Уигьы Ҳаџьымба бзиа дибуан. Ари аԥхьатәи алхрақәа рҿы нлыхны сигеит, Ҳаџьымба ҳаибадырит, иара игылашьа аԥсуа ҵасла гәырӷьара ҳнаиҭоит. Убас гылашьакгьы имоуп, аԥсуа гылашьа имоуп. Ҳара ихаҳҵоит, игәра ҳгоит. Аԥсуа амч аманы адунеи жәларқәа ирылыҳәҳәауа адырра ҟаҵуа, уи шилшуа иаҳдыруеит, иаргьы иҳәеит, сыжәлар шышьҭахь сшьрымгылан, саанда шааз, ҳазегьы иаанда ҳаҟазароуп, ҳаицхраароуп, ҳаԥхьаҟа раҳа бзиа амшқәа ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳаибашьра иалагаанӡа ара уҟан, Орҳан Шамба иԥҳа Хазына, уареи аҭаацәара шәаналаз, Аԥсны шәыҟан. Раԥхьаӡа нас ҳабацәа иааит, усҟан аибадырра ари ҟара ыҟаӡамызт. 75 шықәса. 75 шықәса еицааит. Уабхәеи иареи, Орҳан Шамбеи иареи. Исҳәар ԥхашьароуп. Еицааит. Нас ари ара ҳаибаздырӡомызт. Урҭ ара иааны ианыхынҳәы, раԥхьа ҳабацәа иаанымгылаӡакәа, ақыҭа цыԥхьаӡа еимданы, аратәи абжьқәа ркассетқәа рыманы еимдеит, зегьы ирылаҷит. Урҭ иаҟарҵаз уажәы ҳа аклубқәа ҳамоуп, иаҳзааӡаӡом урҭ ирылшаз. Орҳан Шамбеи Чингиз Бганбеи. Урҭ нас рҩызцәа зегьы ара, нас рыԥсадгьыл аҿы рашьцәа рбеит, ишаҟоу рбеит, ара еиҭаҳәарами, уаатәи ақыҭақәа рҿы есымша џьара ицуаны, ус иахьа џьара ҳаазар, урҭ рымшалагьы ҳааит ҳәа сгәы иаанагоит. Уара, уара уҷкәын ԥшӡарада, иан диман даакылсын, Аԥсны аҩны аахәаны дцеит, издыруеит. Игәы иҭоузеи ари нахыс? Игәы иҭоузеи, иаҳиараахәеит уи аҩны, нас ара ҩнык ҳамазар, раҳа лассы-лассы ҳаауеит, ҳаанхауеит, ибзиоуп. Иара нас, ишԥарҳәауа, даинженеруп, дизайнер ала. Иара иқәиргылап, иааиҵап ҳәа ҳаԥшьоуп. Сара сызмазҵааз, нас, интересу акы, уажәы уара иуҳәар улшо, Аԥсны интерес рымоу акыр зхашҭызар? Абри еиҭасҳәар сҭахуп, диаспора аԥсуа еидызкыло платформ, аклубқәа, афедерацион, уаҳа даҽакы ааӡам, ари араагьы ибзианы еилыркаар сҭахуп. Нас доусы даԥсҭоуп, пату еиқәаҳҵоит, уи хазуп. Аха официалла еибабара абри аплатформаҿы иҟалароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Нас Ҳаџьымба бзиа даҳбоит, иаанда ҳаҟоуп, Аԥсны азыҳәан ихәарҭоу қәа шыҟаиҵуа ҳдыруеит, Анцәа уигьы ақәҿиара иҭааит, ҳаԥхьаҟа лашьа, ишԥарҳәауа, нагӡара ақәзааит Аԥсынра, нагӡара ақәзааит. Ҳаиашьара, ҳабацәа аԥсуа ҵас ҳахырыхьӡеит. Убарҭ рыла иахьа ҳахьыҟоу рыԥсаҭа бзиахааит. Даараӡа иҭабуп ҳәа раҳҳәоит иаҟарҵақәаз рзыҳәан, ҳахьырыгӡаз азыҳәан.